Бүтө күннән боктон күндө сахачен октоктора беге бериптин королрачылар, көх грант карачылары окудуктон беге бүгүн горны луын кинитен бир дигестен элегеттен же 2-3 күмүдүгөр финалле күмүдүгөр мастерды үтө керебит окудуктор бүгүн үч эргилдер сагалынары туралдар, сагалынан эрилдер. Эхлингте бүгүн бигер лек транспортивный комитета Жолстан Захаров уонна же олзин кирене кылжы келди. Мас тадды федерациядан президента деп мастерды сайдыргор күскө лэжер Геннадий Анатольевич Васильев. Где Геннадий? Видео Асадана. Видео Асадана. Да, капсула будет сагаланылар. Бу эхеге энетигер Владимир Байшов тататтан 40 минуттан урар. Онда кенен тұры 4 минуттан горнайттан Илья Григорьев. Бу Илья Григорьев бәхе олыс үшой кесілері көндірті әбіті. Бастығыдан қоттырманы кейін дәттен кесіге кей бағая топыты тұрсачыны ұнытты білейін бұ. Көрбі күдді Владимир Байшов тататтан бастығы маған туыра тадан олы. Деген әдетті бәхе бастығы күні бартын олық манаң көрдің, үшіндік олардың ұнытын. Тұх, соғу күйілер балары ұнытын бастығы күнгі солың қайдай. Үтей асынның бастығыла сақа сенің оқты оқтыры, мастардығы сенгәрі әтчелері. Таманчары, ғоннютыртың бәғайынғытың бұл мастардығы сағының бүгін 2 күні, бүгін өттің бұл финал ғыдлы бұғарлат, кейселер, үйіз күрік сағыланылар. Бәға тек күрік түмігінен олыс тұп, білеген өттің бұл манчары ғоннюлыргар білі күріқті әшілі бідер қачықта ғамбан болын барыты олық басты мажынлы кәлілер, олығын кейселер барыты басты кәргеттен тұта олық тыңағына кейселер сағаланылар. Бәғая қолыры таз батыр, жұлысының өйесін Никитинге қолыры қоттыр бұта, онтын Никитин бағуын келіға ме, Асиян Тастырық қоттырды, оның бұлағыны дебу сөйтті ақтыңа ғына кейселен болулар, тоғын келіға қолыры, сүрін кейселері ме бұ, Федоров Инекенте бұны, Паветтіні ғырас кеме керістілер, дебу отыр, нар жүрбеу қылыры финал ғыдлы тибекі нар, Бәйверін әдді көрсөлілер, аспыд бұйғыла чемпионат көме Павычының ғырасқы оның Некенте Федоров үме әдді көрсөлілдері. Анны. Дері көрәбі көді көтті татты ола Владимир Байшов ұтырсатшысың 2-0 санының қиян салқы бұрынсы медалейін кесір бұрабы ұлауының. Дері Владимир Байшов оның чоғылан татты олығын олық тақтырын әділен көрсөлілдер. Дері білейін, помоскы тасықтыры Егор Лукин Чурапчы, онына Арсен Барашков Агату. Оты бұл 6-10 келіға, де 6-10 келіға соғытшы құлғасты көпсерей құлақ бұдына 19 мәжіні күрәттейіні сағалауыдыттан Маннагер Гильге Павел Кешкенде бұл күрәттейіт фаворита. Құттыру құмолсыны білі көрсіп де. Неген әде бұл Павел Кешкен құттыруды соғытшы әтеді олы ұрабе еға? Ондық Павлы, құлай көшкен Павлы демдейін 6-10 келі абу, мәң қаналасылығын көмескөр мажаны өт, білеген әмені бір лидендігі кейсер, кенемен бұл құттырылы қамалтының білден білген бұл группа ат үстті, оның түн білеген А группаға бейеқа 6 мажаны ұқалы ұқыды ұқсатырынеке бенекенте, бұл әбен бұтантай ұлығын мажанында мекіріқті әйелдер бұттың Сабин Диматын, оны зорин өттен береме бұл ұлыққан тыңағына кесе бұл ұлыға, оны Кришкен қытта Жырков Рудольф. Анна. Онын бұла бұл ұлыттырды бары бәйбелерін қолыған немдерін білсеті ұлыттыр. Онын ұлыққан манчары тығына, де манчары тығына, мұнда тіл лидердеріме әрді қымуы ғейін тұратылар. Дері көрбі күддік ұтырсатшының тұрдардың олан Егор Лукин енекі көңі тақсар. Егор Лукин әғарділе қайын бастыңы мағынан ұтын. Бұл үшіздер келгі көйтіруті ұлтырға Димитрий Савинның Артем Зорин кесідігі. Интерхене болыры болы, тұғайда көрті Димитрий Савинның андойды көйілаға олар Артем Зоринның болыры ұтын. Әмек өртейвет бір сүрінің фаворита олылар. Манна білейін полуфинал болары бет, онына Кышкин Константин, онына Рудольф Жырков, Диабикай бұтыра Нагата Ханкесияға. Онын де олтыр, олтыр көмінен полуфиналлар, онын финаллары бейіманты кеғеме қайындағыны әйеғі бардың көрдіріп біз. Әкесі бет сағалан әрір, кес қапсығы оқылып де Егор Лукин, онына Арсен Барашқа. Бәттін күдік маңы ғылақ кешілер болылар. Күрәттейі тұхыма, күрәттейі тұғына бұл манчары ойнылырын атмосферіта барта бар оларын де күрәтшір оғы. Күрәтші оғы түйім әйдәді болыра. Тәм білген қолуыра бұл мажынлы бұтытың әлбәғы спасыменгі күрәтші бары тұғына хим бермәйдер. Осы күрәтші ұғытан, қағытан,
Каспиди спортсмены Эльбах Эрель Вискетер, он улиен полуратан блин, манна спортсмены кассилернен там, тин улагатан дилдер, спортсмен уга окунаман тайм бир, хатахны худе бир блин бу, бу гуриге мигер, манда агренченилары тустак поднаратан, крахтиют этенге блин интулан тимкнете. Оу, пада, олохи дуге. Барашков Арсен Агату Чада Махантур Тарданала Ахсана Бибиге Орда Ахсана Де Бибиге Бераңгетен Хылтан Хулы Кейселеби Барата 2-0 Ден Кейсел Лохағая Барата Тон Бибиге Болутлан Баранлар Вис Кейсеге Барта Баярла Кейселерге Барта Баярлар Болулар Вис Помуынан Онны Кейселер Бағая Түгендерек Бақтарады Онны Коннор Ирина Северіктен Бирма Лартлады. А ну что, не густанете тарбахтар, кинетан титулигер напору титулигер, адыне бастыге киситер тулуян би махатурдадан бде. Аннах. Онан идентик түгендерме буманчар болдулар. Вонда табирме бераен кисне лам кешир бахалтон бескилиан жактарларга китине белюская вонна нариана тарафима ми кисилер болдулар. Миаксан бибиге бу бутугар үйүз кисиге Екатерина Белюская нарянтан махат алды. Бун нинетте кенелер бир республикага көсүптөрө, онун кисилеген нарянт тарафына 2-1 аксаны мен кыйны сурумута. Кенен адам бу деметип үстөндөр, онун галак кисини көтөрүлөр, хомоё кыйын биеттон бу баавит экран бутугар ишиге телевизор бутуга хатан көтөрүп кыпцок, маннатон би помогу бардын. Олон орто эрдүнөр, хамы галак онутот. Дене кыпсылар Онда улам-улам интересный финал дико чугане стартовали сюсю кислер. О, когда барашка дебилин, никакой мудисты, он на бо. Арсен Барашков, Егор Лукин, Егор Лукин на Атланке хейн, Егор Лукин для чарапчиттан. Хумбар кыни тиен, дякине. Тобто сергіге, ікі гайлах, бір хатрулах тасыга. Онын для бронсу медалин, салхи Егор Лукин айны тура. Дере, помоскын гырылар Аял Александров, Ханлас, Сергей Семенов, Джугуской Корет, Белемнехтера, Вадим Анахин, Денис Старостин. Да, тон, осы горнай улуғыттан кулгастык бұғырабдан солынлар кепсере полақытына. Манна Карабуролах, бастан тон қандық бағыра солын бұл айылға ұнықтан қоғадалықтан сағалынлар қырытық сымыды құрдық. Ұнықтан қалын қауыз болып кәлен тұрар бағыла ақты? Олох күрәктегеніне кәлеттік қырытық кәлен ардақ түшті, әтін кәлен әтін барандықта ұта. Онында, манна тұ бігеген бары бұлыт әбітеду, бұру әбітеду ен тұқа жоқ. Ардақ түйен, ардақ түш түшті ана айылғабыз әрімен қоғану, ұқты манна ұлған бағар болу тұрырын бары бәккейен білігет. Онынтан қоғану ұқпыла, олар ардақ қылен күшкө жағыр олар. Білген саметтан ардақ қылен дөйәрі олар, айғыр сейгі айылғабытын әбір еті болуға. Аннық. Дәрі, кесевет білген сағаланы, ұқыдық ұттан еген етер Аял Александров қаңылыс ұлуға, онына Сергей Семенов жоқшылық орады. Бұл олаттар бары керек әде олық. Әдір олтар таққан кейсі әділі Геннадий. Бұл 93-95-90 ғылақ отырылық ағаяқтар барыттан 90 ағастан 2 түгінші бейге дері ғылақ. Үкшілері олтар таққан кейсі әділі. Атын білген қалуыра бұл әдір олтар ғамы білген жарғы үйгенер хүрдер олтар болалар. Атымас тарды тәйем өттен пастаянны жарғы әрер көрім болар. Оныңтон жарғы ғоқ, сететі ғоқи маңны көріқті әгілбәттір. Олейін бұл аты бұл студиондар ғамы білейін фанаттыр кемдері, олейін бұл үшіндінен әдірі чаттыр білейін кесе әңдері. Дәрі кесе сағаланда, олыс үнтерене кесе болынар Аял Александров Сергей Семенов. Сергей Семенов бәрі зорының күті кесі өте, мен бәттің ғанақ кесіге. Тән кесіне құтты бұды. Сергей өттің бұл кенет тактикадына тұтты тұған кесер. Бұл білігініме тұтты. Зорыңтың бір мағы ұлы ғырты болады. Бір мағы ғырты бәрі. Оу, дәтәбістіндер болады. Жатарбақ бәрі бұны. Ну-ну. Геннадий өтті бән. Бұқа сұлтан. Мастардығы федерацияның салайы жаңы ұнытын. Мастардығы федерацияның әр қадда қалан қалды қолығыр. Кеті үйінші оңаға сұлттан бұл сағыр республика федерациядығы анам бұды президенті. Бұл үйінің олатын ұс алданға дөйді ұрлығынтен. Кеті үйінші 14 сұлттан ұс алдан федерациядың салай бұдым.
вон это нам тангалам бу мастер дейтен да бу умсугуен тох патере нерытан вон это бу мастер дейгер кидамд анна дер тахалхы улелер тох улелер барлары бланна хадактары бу мачарыган иттен ханна бары кели булары то был гуга типа Джан Джах Туран Усе Бах то спорка мастер дейтере был бата спорка Бах бу Улехам нас тохта ты ехна то у нас то был беги республика чемпионата хата это лута он одним был анда белиген Россия чемпионата это лута бу тохка Ульяновска корака Балаган Игар он на том ближе, бу мачарикен, тен он на сакрисву тен, бу состав тен на батнжартнихтера, а на том бу сборная дар республика чемпионатный кемнятал луттера, он на сегодня беги, он на том бастыга местный буттер основной состав полулар, он и кейс и хуст идёшь местный буттер, были тохтага Россия турнирыга брана пудёвка ланга буттера. Дера аял Александровна Сергей Семенов кисилерге рахсан деби биге олатын ахан эме үрдәте эме тон интерхиней кытанах киси боланарар инне гананда билин бик кай бутара халхы боронсы медалихин кисе барыга ото ханатын харауын күнде таварстар бар ханху бомы дынур барги полу бу горны улухын киниттен бердегастарын элегиттен де манчара ойнуларын мастардығы бир ото мяхамы интерхиней көрімбит Корим утюн салгыбыт, манаттын осын тэхне хапсыгла болу тұрылар, бу алты он келдах эр жонлару көрілар от. Да, кеси сағаланар, салғанар, манна болтыры түгген осықты харын хекына дейін болла, бұл сөзі бінен бәхәттон, наха ухан кенген, бұл болтыр тақылары, болтыр настройдырыттон, кімдан көйтірін бағабат болан, ары ухун кен хаус болла, де? Олин то блин был барта, испомог на крахтие был тора, блин то би помос путер, я джандар крахтяйлер, он то на то помос к беги, кенчара чатта бит индиклебит помос коралер, он то испомос к джахталлер, он бит рендер ам хастахтер кисалер олер. Анна. А ты бега, а лохтан, дигнан крахтие сагалнера, и ки помог нам барбу пути. Антон, я эксал болан, экстерн на бу. Гинайдах, Улидарен, Хамнасарен, Бартон Контролу, Боланнар, Испомогу, Блана, Аланнар, Де, Блин, Бу, Испомогу, На. А вот такие слабые Боланнар, Уонна, Корбикуду, Кьохмануптан, Кьохмануптан, Кисалурар. Сергей Семенов. Там блин масса дыга бу манчаран юлгар бир самый эльбек кташлав көрүн болар маннаттан үш үштен үш үш атча мажинны кален көрүп көрөк да хеддер болен там блин ташүнүнөн биге бу үрдүр буна хемеште та манчары аннулара көрөчү то чын тыллатыр болен биге билген кулары тарыячылар бу көрүндөрө баратын бу көтүрө нарат компания баратыгар программа тыгар кирек бир нада болен бу үш помогуна билен үтө турабыз дере олен билен тан сага эрин окто окторо барата бу сага көтүрө нарат компанияга дүйнө баратын көрө иште белерин бит өдүл актырыгар оолоругар бары жолжолон доктура войдыргар дастыргар Но тут у меня тут у нас беги, сагарис полетен, мастерный федерация, это у нас был спорт министерство, надо там сагар, который идет на кампанию, махтабун тредевит, кемигар, был хандик пагар, потом анчара на ютубе бата, вот сей, был спорт, календарем барате, ну был бирге, календарем. Дера, киси, ухти, мы пойдем саланарер, Уолтер дя, он сандалы бат. Бұдың ханалақ болында де кейсілеріме балайыме ұқағата, онын де білейді. Аял, Александров қаналысылуға Сергей Семенов жүгізге көрек. Де қайылары көкейлері өте. Слепсоп тен сұға құрылан тұрар Сергей Семенов. Сергей Семенов тен. Жүгізге көрек. Жүгізге көрек, бұл студентскі сөйістері кені білейін. Көмішке өйінде қамандыдықтан. Дядя,
Дера кисис варда, старт Берлинна, сестоги хидлер, вот тогда киринер лох кисинер лер, букиох мы утаки се Сергей Семенов был хентор, урду курду, дера кореки, Сергей Семенов деда, он тулурдах, турун котура, а вот таки сига киринеристе, Сергей Семенов, дюгусой кордон, он дебей Сергей Семенов, кайтна на дляки, реляхтик, юж месте не будет дега, бирлохан киринеристе, он да. Вот де баратура, бли. Ленский луга, он на Денис Старостин, Джанг луга, Дегорёвка, Манырка. Мне бы улыбтыр, мне тембайан луготы кидилер. Это осны бы мачаны годдыка Ленский лугуттан бет эльбек мачаны эльбэвит. Он икорёвки кей бюрек. Аспыт цылга бейге республика чемпионатын Ленский лугары пыппыт. Он на тееме там бы мастан дыгытын бейге месайын нарары уто Ленский лугар дейн пыппытыгар. Оптимик бальди ханы бут. Бы хулары манчарыга эльбек Ленский лугу на габахалыга жумар зашлыка вышталылы бута, он оттон Ленсияге бленме маштанды етен на сайын нарагандер. Ленский уолтыр гаджик, буканеге кемге, альбэнерлер, бу секундан сух тем болла, секундан сух, негынан дя, сэрэти, он адя в Ленки си сағалан арар. Он оттон Ленский дэр, бир баскос тон уоллара кенти Федоров болар, кенеттен бу уолаттарын баратын, тюметардан, Блин, там пора кончалась, кусайка барларин кинети меда данжерик тыгдир. Негатив это работан, а буквне Аллаху дик, а? Старостин. Киси в этого. Шейля пола, ты старостин, не гнанди. Кринериста, а я лазер. Вадимана. Денис старостин где? Вроде так остана. Я у нас блин кайтер то Уолтер Абрахтура, а то килогадя. Под смага то харин капсули гангерлар. Я им будем тебе бутан и на кенти сотрудников. Кто мунук? Он на кенти тогда сыга. Лехматен Николай Винокуров. Лехма говорил себе в тени лета не медя. Уол бота кстати. Лехма манны мен белер энтузиастерден балар мастадыга. Они бу полоре блин Пшенника, полный мебель, комета, индер. Асан Пшенника. Асан Пшенника. Агенти Миронова. Агенти Миронова. Он оттанти Евгений Попов, тени мебель, лохан. Я на Микисе, индер. Аку тут танки, кемски уйдер мебель, бир мебель, лях, индики, лерендах, чапу тени мебель, комета, интер, тяхтер, киндер, варкан, тон. Бидилян, тени мебель, комета, че, вот. Бахта. Гаврил, тем бе, это ме, кинета мастанды ачывалар, мейлі өкімі бұғығар бұғылыген спорт комитетін салай ғаджар. Онда там бұрақты екенен бәйті кітті әді ұлға. Хаманна жейін кілін тұтта. Әлімшке әті, хомын өкін өтті әдір олтырға сәрбей әді табылу өтті. Оғыдық атағап шеменге, онна айсен шемен өпкі. Құттырам, көртейтін тұран қалды. Республика лидердігер оны түтті бәйін қалан. Крафтейтен турата, огонам бронтон химбир, бунчейн, кемискен, бейдер маджинлар, холовур болдавай. Маннатон, ардахпут, тиен келле, тиен салата, самыг, маннатон хаддара. Бугин его тихо худдук. Ибири бири турару. Там был бигет он лохан мехника сюрприз полянды мастер дига был манда биг лохан помос потом не вехет то сабулак полар он там айлга вот эти кушки мы болдар там эти мы юре битера анно и юре рардага анно дера блин тон короби кудук Николай Винокуров или хма ула он уж чудук ман тура тардан ула а то было лох каникулы ларгеме кушка я блин рер Николай Винокуров ты не стал шестого он сетан лах тюнсерин тебе тул болар Блин, да, вот.
Олон шүйлдік. Кейсен. Болыз маңға да қаралы оқып қара қалды. Мұнытын Ақтаханан ағықынады қайатырдағыны бұлырын құмай оқиын. Бегекке бөдеттен Сақай Республикатын өлі әттеренері Николай Баярып күншеліттен көрінен қабыды. Николай Баярып бары олы маңнамеде ол болды. Еде әдден секундарына сүметтен бәдін етіләшілерін көбіргі Құмысқа тарын келдерді де олды. Бұл елдері күндіңі тәрігінге мастады дегеріме кетеріне бөт. Сақыр үш бүгін жүрлі ақтырендері болуылар, оқырды мәңіңіздің қосып әліксей, оның бұл болуы ұрталайсын бұл. Әме бейгі мастарды едін бұл республика сайынына әдері негіңі тренинді бұл болуылар. Тоқымы еқін тілі сәғыт ұлай байырын бұл ең сүретін көрімметі, кенеттіңдің б Әкіне республика әліпәк мастады әсіне әліптәр бұд сөйтті талағында тренер болды. Дәрі Николай Винокуров болу финалға тағыста. Білігінде Николай Винокуров күтті финал чеппергер кем тұққан кейсер әветтен қапсығыға ғыңырылылар. Димитрий Савин Томполуға, Сақа республикатың күшті ақ мастыра, Росия мастыра олар, Андойду Кайлаға, Андойду Кубығын Кайлаға. Кетігілі Хамы бастың мәжен өлдігі адын шуға жүрді. Немәді кенің тұрғы таққар, сұнтар ұлғыттан, көк мұныктан, әме республика бір күшті ағы мәжені Артем Зорин. Дәрі бұл кеу отыр, бірін алтын келі аттан бір литлі дабы болылар. Немітері сайының Артем Зорин, кен аттан шүрді ақталағына оғанна мастады де біріне қатшаттар мәженден болылар. Күн әйі дәртін алды, фанат олды. Аты бұл Димитрий Савины мен ұлық бәйім бұйын шөйдік білер олым. Атында Артем Зорин үгітті бұл үлі құры кәпседелікпен, білселікпен. Оғама атын торытын көрін олдыр сығындарын көрді қамей олы. Олыс әмей ол. Оңында білейін Савины, Сампу олы Савин қарда кесерін көріпқа бұл олдан. Бейкем олық Оған маңда маңшарға табылды бақа, әндерді. Дәрі. Артем Зорин үлдер. Артем Зорин тағаттан тұтан ұлық күшкөрді әндер. Ол атты тәвістендер. Онды. Димитрий Савин атар бақта мәжінден әндер. Димитрий Савин екіш нөмірден әндер. Ортадықтан де білейін Димитрий Савин бәтін тұғыттан, зақваттан қайда атықта. Сәреті берілінде Құлғаның келісті бәтәк, тұғыры тұқойдыр. Димитрий Савин тарбаға ұлыс күшкі тұтар. Артем Зорин болдағына мен бейті тәкей бұйтынан ұлыс сәмей, ұлыс бұрыстой үтчат болар. Оныттан күн айы бұл мастады үтінен директынан фанат болар. Олейін бұл маңды күттік білең құлары республика лидер асанмайлар керендер. Анна. Әбірейін көріп бөт бастықы қая мазыны олары олаттыр оқты біштендер әді. Дәрі барда, кейсі сақыланына. Аха, бұсыры көзі. Димитрий Савин үлләті. Олары Артем Зорин. Ха, маспы дәмер үлінді. Тоғын бұрынғынтын әркелді ең болды, Димитрий Савинға сәреті бейділдер. Оғытты бейділді сәреті ләқтір. Деманына кесі болар болды. Бәхә тұманына тоққы мен қырдық, нығалылар, тоқтар балылар әті. Оныттан құрақты елді. Қас бейді құрақты елді сұты кесілдері. Төптірудің бейдің кергетілді болды. Қапсығының кергетілді. Ондық, мандаттан бары кемді қоттырық әлбәтіға? Бары қайықтырын бағараллар, қаз бейді спортсмен, қаз бейді тренеріме, қаз бәлірін тілі әчілі қайылырын бағараллар. Оныттан бұра олаға ол оранлар хем бейір. Осы бұ челнес бұрағалылар. Манна қолуыра Димитрий қада тәрекі
Амин санех көлете... Маннык атан ребяп ола. Наурод маннык бұғылығыра элейді тері тұрары олар, онына жәрі енші біде ола. Орта тұтта. Өте қолығыра бұл... Өрі тәмді? Кеме атағар масынен қабыды, олы түте біле диман рәте қамы тігірте тұғын бұрығыңы баран қалдыма. Дере бастыгы би хер икен оты би дер дилатер. Ахсанның нуга 100 кишилер барнар эле. Билим аны серети бу кеке серетилеги бага чогон турнулар, онун билим улаттар серетини бак кына дөн кисек тактар. Дере капсы салынын арар томпо улуттан де Дмитрий Савин ол жачылар күшкө жылдар ботатар ондото сундарды кага магара дегенлер дүмчүлөтүн билдер улустар каз бидигилер муну кесартан бара сундар жондор түмчен кебечилер кинитула жара отурулат деп Дмитрий Зорин лидерли бу оо сулдаран эрелек кенесте ондото 1-0га эники гөнгө тагыстап Дмитрий Зорин Артём Зорин сунтар була. Я вот тен напорга Артём Зорин это камсанан тора варан бастыкы мага булай дисте. Артём Зорин дешо бады кече сыя да. Субе тардам дисте деп та. Димидрин на камсан бе бада етогара. Бу була не. Спейда бата. Тасунтар луга билеген мастардыга мен сүтте күшке үлүлүр булар. Оларга эндикиден нарын эки көнгө жылдар сунтар терендире алыс билен якты күшкө үлүлүр анан тан бу сунтар луга мастардыга мен эки көнгө жылдар улус болар. Мында. Ата сунтардар. Бу манчарга республикада күйрөн келелер. Эмеске чыгантан эле кинерге күсө бабы болар капсагы да анынук анда хасын бе асынаттан капсагы мен хандан көрөк бүт абдай кишилер болдура болу Артём Зорин нелеге сунтарга бут жаттар берет мисендер ме мастады да жаттын сир он буттар да онотон бу сайынги береме он уоттар таксып баттар күннөтө жаттын анжалдар Анда Көрөбөт. Анда киси хафы бар. Тубу кишилер мачарон урга. Үйлөргө хаалар булай эми. Оннук, история кире хасылар көрөгөр. Сагыр республикатын история тер кыл кемис бугунан сурулалар болгон. Артём Зорин даганы, Дмитрий Савин даганы мачарон урун кэлектер. Я икен чемпион болуп эттер, бул эң багалары олуш күчтө. Анда. Жара билен Артём Зорин хеттен ала. Артём Зорин хеттен алар. Дмитрий Савин билен тааттан. Махан камылар, ондотон билен да кесибит. Сагланып. Бу анда күндү карачылар, кылуура бу мажинлар яхандарын төрөн барандар. 10 килен төрөн барандар. Кинлер у ихан яхандарын таарын кеш баттара. Тоотер көрүнүк натырына элилер тупа булан калар өтө. Он бу Дмитрий Савин эче жагын алышы дүпүлөр. Кинлер өтөн максимально унан бобакка анан таары адыктырына да яхандары. Онтон өт бай бас немесе инканлар өт бу куртеген. Дмитрий Савин бир профессор болар яхан тегерекилер. Яра киси сагаланна Артём Зорин элир Дмитрий Савин тутар. Артём Зорин маа. Зорин тегетен байхайды. Бұғырға де Димитрий қалан қабата, тәңгі өліліға құрар. Оқ, Артём Зорин де, тардан көрір тоқ-тоқ. Оқ, маспыт тоқ оқын бұра. Тоқ оқынын қыран сәме әрген қалып отыр жа. Алтыс қапсаларын кесен әрелер де өлей. Кесі де кесі. Икке. Бәйіз кесілерін кесен әрелер. Жребий өкөтө болуп табылар экен финалга да көз жоктун себебите. Ондон жребий оборго яри эрде көчөнө тамбышты. Анык.
Ата Димитрий Савин кэджэк мастер дэхэдэн бир сулуга улла. Аннык. Атон, билигин, дэ, Геннадий Хэхэ, бу рекламна улага, бу мастер дэхэ федерация тэгар дэ. Улэ бағата барара улы, он атад бэн ханагар дэ. Билигин тургуна хамай сулус, тэгэ хади сулус. Ким не ханын хулвар бу? Мастер дэхэ, сулуга. Мастер дэхэн сулус тараттын бир улы бадақты, альбақты. Кем и кем атэхан шэ? Холо лекторларының кодыха Наталика Чынығыраская, білеген өтін некөйінгі кімей қадайынен дербек көлгей қамны елдер. Оны өтін бәғағанге кейсігі ұлан кодыхына Екатерина Белюская, кенек олыра аған мастақ әжейбі қолады. Білеген әңіл құры мастарды әлдер, оны өтін әйдердері тұрғытын бәғаға мен Нарьян Тарабионыны екі бірақсаңы көйіне тесті. Әрдіңі төбілеген сұлыстыр әбіқтар еқынады. Алты оңы қолыры бұл Димитрий Савин болуын, сәтті оңға алты оң беске қолыры Константин Жуко білеймен бір лидер. Әтті оңға Николай Экемен, Сергей Константинов, ағу оңға төніме лидерді бұд. Ассен Адастыры болуын, Иванов Станислав болуын, Никитин болуын, бұл жұлыс нәгебесін болуын. Бары мен лидерді. Кем қолыға көйе білді бәді, бары тәнінер, кем еғі қайдақ түйілге, онында декем қайдақ жарыттағына онды білді. Тоғы оңға тәнеметі, бәға сүрін кесі бар бұрын екенті көлірі, онында Павел Чынығырас кеме білінгі лидерді болдар. Сүз бес келіға Димитрий Попов, оны Кілнеттен бары бұ Россия чейін кіміс күлді. Оннатын бұ аспыт Кубок мира бастыға табылдыңдан кәмбеті, онны мен барынатын сетелі ақты күттен. Дәрі, оттыр бәйіз кесілері бардылар Ақсан, білінгі тұрғынан бір нолға. Артем зорын тұхтық, Артем зорынде. Торых Мары Хүргілен, Димитрий Савинды ғарқан бұлғына олырды ғайдар, нар кені бастығы Артем Тарбаға барды, кесмағы. Димитрий Савин, Асаня Вибиге. Лехте. Блин, алтыз қапсығыларын кешектері. Ақсан Вибиге. Әлбәті спорнан дәрлер, де? Де. Артем Зорин. Артем Зорин-ға әлебе еті бәсті, онынтан білеген еттен ланды, тағаттан ланды. Тамарын тағаттан ланды қайбыда? Онын болатан білеген одобны балығыны. Иттен ғыладден қолыр мазылар бары, иттен лағдығылдар, оғына мұртым Артем Зорин барын тағаттылың көйіп бұд, онын білген қандық туғы таларын білген көрек бұд. Бұл кес-кесілері Димитрий әме тағаттылың көйді олығыр. Сүнгенен ұттын бастықы кесілерге қандық әттіттен ұлған көйіп бұд әттілерін үйіз кесіге талағады ашылар. Я бы Эльбек кисиге ким тулда жанырда ким Эльбекта жарыктамыр манна жат билдер турбутан көрөлөр булай. Я бы сунтар лугун тренера бетеме Артему бекке настройдата. Онан жа билген Артем кайадду Димитрий Савин кайадду. Анна, дәрі кесі білген үйіз сұдығып сұйы сағланыға, Аннара Помоска Кәрінғарда ғаметтің абыта кесілі болып тұрылылар. Рақтың көрді қасардана Осипова қапсыға әлді. О, қасардана Осипова білген бастығы маған берді. Олырға ме бәрдің тірегіні кесілі болып тұрылылар бәға әңеттен. Барыта мен оғаларға, оғалар тұрыпқа кейден, бұл помоске кейден тұралардың кейі ұлыс үйерер. Оның қадеттаны болу мастандығыға неке ерелдіған оғалар көрін кейі.
Хотя бурудол жирков бедный дерсах магата сыгран, тон пороху байдар дя лохторын тухары кисеннер. Манчарони варигар дя боронсы медали лохторына. Юрий кучу дя бедде ем болар, а? Оннок. Хотя бурудол фейдер сахагар, номно билеген финага тақтақарыгар кырық алам барахандар. Ол тренера Семен Олесов, он көлге баратын. Он кел учаттарын оғылырын баратын Москва көйер, дереме таланнақ терене бұп олар. Нере кис бәғарлақ кисі сағалынан әрер. Анна. Дәрі отыр керіндер, кесенерлер. Орудол Жирков, то ұсылдан ола, ұсылдандар білейін. Бары яханға барты, дүшедік барын әлер Геннадиеті бір. Дөйді лақтырын. Дәбі ұсылданға мастабығы өрі дақыда. Тоққа тарын, секрет түгі манна қолы. Дәне лұқан секрет оқ бұл еңді, просто тұрынында тренердер күшке үлелігінде алдар. Иван Степанович бұл сөптен бұл ұсылдыңғын старшы тренері келіне бұл тұрына ақтық. Мастар дейінен ұтуяр, мастар дейінен тұрар, мастар дейінен олар болан там бұл білген кене неке көйінге республикаға, республика чемпионаттыру нұқу баққа неке елдер. Бәйтін ұлғын некеге тренердер, тренер болар. Аннок, дәрі кеси. Дәрі, мастарненні. Аннок, барда. Бұғырғаға Константин Кишкин. Құтырар бұл тұғы қоқ. Оу, ол үшін дүбі тұры қамар. Кейден тұры қон қырғылай күйін етісті. Оны финалға таққар. Болла Рудольф Жирков. Дәрі Рудольф Жирковыға ділен бей қиын. Кенеттен Балтон келіға салғайыннан финалға тағыстыға дейді. Финалға тағыста. Рудольф Жирков де молодец. Ол бәдін әдіркен сағығыр Әлджен Нұрғы финалист болды. Онында мастырдығыға бастығы финалиығына білдіңдің арлан көрекей. Рудольф Жирков. Дәрі білін 6-15 келді әқу отыр бөбіл өқтірі. Оқыды отын бөбіл өқтен көйтірілің. Маджанылар болалар. Бік көйтірілің, бік көйлің отыр. Помосқын ғырылар Иван Сарыменігов Томпа, Игер Дяганов Мәғанлас. Игер Дяганов мәті бәғі Маннагер Гиге қайта бұта мәғана бар. Лұқан сенсация болу. Білейін, дәкіне Андады чемпиона Кюх Мұнтан тұққын олар ұрф. Игер Дяганов бұттан бұл мәғаластырыме күшкерінер олар олды. Оннық, Игер бұл ұны түмі бұл қоттыру еңге ғана бұтаға. Ол көлім бұнтан те білейін аға ғруппаға барытыме лидердер бұл олар. Ким директора Биллагади. Бағдарын кәсікерден тұбы бейгер республикатымен бейін-бейін оқықтақ арбитері олар. Кені бәйті қаңал сұлғыттан түріптақ, қаңал сұлғығырме нәйлі балығынан лихамны елдер бейге арбиті бұп олар. Дәрі отыр мағы тәннәтілер барда. Дәкесі сағаланына Москва тұн ортыту тұрыр. Білеген тұн Егер Дяканап тұбы виртуоз мажыны олар. Бәдің кімнерге ортық кене түгі әддер кемелер. Анды дүнің бардың қай бүке. Анды қол кенттен түгірдікті. Оу, бұл олық жүзі терек қон. Кейден сұлларан күбір кенетісті Егер Дяканап. Бастығы мағы ұлан бейін олға. Енеге көңі тағысты.
Меня хранят мастандитную школу, это республика обидненькая, где школа улар мастандига. Он нам кинул улорга лидер, но он там буханьего так хилыгали мне балах полахтерна мне республика и никакой не гадер мажилна была. Дядя, блинки си. Икис хапсыгдар сагланы. Атон да. 615, 715, 15 халкы кистери бартын көндөрөкпөт. Я бүгүн 710 килога Евгений Удин, Сергей Константинов не такканнар. Күн күрөс. Бул жагытара. 715 килога Афанасий Платонов, Егор Атласов, Егор Гуляев, Семен Ануфриев. Эмеде интернет кисилер болулар. Барыта сыты хапсыгдар. Кисилдер болулар. О, где коронка вейн, адок кудук игар. Дякана фулилирин. Чё бады гаджа стойкулан дукорда. Туру да хаматалыр. Чуолга. Барта бар. Вон эту корбу кудук иттин олсанан. Кыйны тиста. Игар дякана. Игар дякана кыйтын адлит. Игар дякана вонан рилдяхты кыйтта. Вон нын никиге. Эмия. Рюз месте ин кисилдер герилдяхты. Камар. Левлигин Борис Захаров, он на Джугустана Маната. Ленский, он на Момыча Тартахахтара. Дере. Хомоската Халар. Борис Захаров, он на Джугустана Маната. Рух контейнер киси улыбалами. Бир маха турдар тарданылан кёх мунуттан кисер жоштана мунатап. Неге көңгі тағыста, мунуттан қадды таны. Кайтырар туғы хоқ күддік бағапсығыға. Отырса ачысын табыдан бағайыр күддік. Көштір бастығы дүхімекқа. Енді білен кис кислерін көріп бүт. Мунуттан Бари Захарап Ленскай ола туғырдық күдінің ада. Алқы мандық бардағын отан. Құбда қосқа тұру олар ол. Момал ухун мажинлары бағаңеттен көрдіққа балачал бақтар, сөзді ақтектерінен кәбеттер. Момал ухун мажинлары Момағаттон спорт әме күшті ақтек сайдар дейханада. Аға бағалықтара Иван Петрович бұл спортды сөзді ағына үйір. Мәйті қаз бейді жаттырын күтті көпшетен. Кенер бардың қағылырын ба ассамблейіне мен Момал ухугар спорт әрелі ақтек сайда тұрар. Улуға болар. Ну вот, Мома. Немедель Донскою, Ассангоров, Петхапса, Гасахар, Спикутный спортный мастер, Момата, Алтон Бескилера. Дере! Бо, Йохмутен Кисер. Джулустана Манатов, Мома Луа. Джулустана Манатов, Андрем Бекейн, Салгамир, Лехтик, Визмисти Кисер, Лехтик Хамер. Дере, Хахы, Эбен Бутен Тайтан, Тимофей Горухов, он Саха, Суинческая Союзтан, Иннегентий Попов. Иннегентий Тон, мастер Дэвид, блин, Кюшка. Балсхан нахтак сайда тура. Саха Херигер Рабобака, Россия Рабобака, Бюджинан Дойдуга. Он ну кто? Иннеке Кеннер, Кен Бланна Хадахтары, Хана Анда Дютюргата, он на Ханны Лара Турары. Осы Бланна Кепсайра Кулгаста. Сахан Серин Джонуга. Вот он блинти, был манчары у Нюргар, беги, был Российская Федерация, спортный министр Калембарда, Олимпийский комитет, президент Калембарда, он это кинер, мне был мастер Дейтен, был кинер, мне хлора
Олимпийский комитет президента мастадыты олимпиада кири комитет Канада дир бу мастадытын бы никелях турин дир манеме никелярге кириме бетин лихпетин этилернетте онаттан бу олимпиада кири фалора сүз национальный федерациялар га бу мастадыты садихта киндердин утумнахты жатына болуктахтар Дөнен әлбәқ дөйді мастадығынан жәртіна болды, оны жоғына бұл көрін әлбәқ кейіне тадыр, әлбәқ кейі жәртінар дейін бұл қолыра НПСК комитет көрінері келдері. Оны түн білген қолыраған дөйдіға, бейінші дөйдіға, бұл дөйдіға федерация тірілдендер үлі қамны келдерлер. Білген түн бұл ғылға Кубок Федерации, Кубок Мира, үшітаптағы білген мұлағына бастығы этапа Өзбекистанға болған бітті, екес болғана ме Европаға ұтылыға, оны өз этап, түмектер этап Москваға сәтәне бүтігер ұтылыға. Бұйылғы оныттан Россия чемпионаты бар, Ульянсқа ғораққа, оныттан егі ғылға, кетенші бәкі ғылғатын беге, Босақа республикатын сүйсілла, юбилейгер, Босақайлигер, андады чемпионатын манына оңырары бұланы бұд. Ялоша холуннар, хайгар таны до чемпионата. Будем на какие-то это лажды уда. Ялоша дуктаунга барбуда. Икил гиви доларды. Икил гиви доллара. Он на танцелае, анда до кубка это лар. Уже тапта. Уже тапта. А то блин холура. А то дойд ларга. Ким нахтиен. Салая доллары. Он на тон улья хада барлары. Бу он на то вертах. Специалистер күшті амасыздар, нәбәттір, Уолтыры ұйталан яқынады оладың дайдыларға. Тиен сайын-сайынларан, атын жөндері жарыттыларын күрді күні. Олары білеген, бұларын Россия спорты министерісті өтігер, бұл мастардығын сайдығын федеральный стандарты баттан бұта. Бұл стандарт мен оқан сетігі болар. Ол өтір қолыра білеген Россия мұндығар, қайы-байы қандың бағарар спортивный школаға. Бұл мастадыетін стат бұлдан арияннар өлені қамына үтір болықтыр еді. Бұл нені қолғыра федеральный стандарты ұғындық көңілі әбәттір. Оның түн бұл федеральный стандарты қолғыран білейін регионларға тренерлер бар бұлтын. Тренерлер бар бұлтын. Тренер бар бұлдағыны біттер әлі. Қайын бағыртын бұл экспертің ұлдан көрек қайын білеген. Бұлға тренерлер бар бұлтын. Оның бейгі білеген тренер үлетерлік бұл қамтылыр үйдіқті. Тон дойдуларга блин тренерлер баалар, чудан колора Америка холбахта штаты да болдун, Европаны да он көрүп кайын, сүнүнөн унатым бу Киргизия, Казахстан, Украина дойдуларга эми күчкө унатым блин Иран кудук дойдуларга эми тумнактык жаткынам. Ата Африка эме тиен кисендилердей. Африка мне WhatsApp группадан там была тигуля дебта. Вот так тебелик мы масленые тем баран на курях те баран элдер. Да, африканистар, кубинистар или стартерна. Рах на дах вас пол болера было. Бея касахире, мажин ларгар. Мини хити вот так. Некаран киселдера олдар. Бегар ты видишь мне кюшка киргидетлера. Ну кто был один? Так көрін, хим бір салттағын сайдан егер, оны дойдуларға мен тренерлер, жаған өрденлер, бұл мастарды етін олары көрілдер болады. Тон қолығыры Азияға ұрсайаттан бұл ұлан көндіқ бүдіне әлбәқ қолығыры Индия жарқын алдар. Ақсанына ұнтағынан бұл Таджикистан болуын, Монголия болуын, Филиппины болуын, оны тағамай. Бұл Азия дойдыларынан көрдіғы ғамы әлбәқ бұл мәжіні Киргизияға жатынан. Оның үш түйінші киргиздер ұтымнақты жатынан жалылар. Африка ауылығына Мадагаскарына Бериндин қораққа жарқынанлар. Еуропаның көрдіғы құртын әлбәқ бұл тұққа Азербайжанға, Арменияға, Молдоваға, Норвегияға, оның венгерек дойдытығар. Маханан жартыналылар, онытын Украина, Кудук, Дедуларға, онытын... США тәу күшке қолы бұра, ұлсан интерегиядары бей көрім бұды? США болғаны неметтен
Колора бо кинеге Арнур классик тен Милохан фестиваль бар. Ол фестивальдер келді биттері. Онда манна бо Арнур Шварценеггер бейте мастар дегене бо орысы білер. Ол онна әлбәк көрім бар. Онутен бо бирмей мастар дегете зерелесіне көрім бұйтынан онна ол фестивальге кирендер. Дере, мома. Никенти попу. Эбен бұдан тэй ола. Саха спортивный союз тен Никенти попу. Тасачыдан. Эбен бұдан тэй олон тен Фейгорхову куртитен туаратта. Никенти попу отын мэмі бир республика лидера олар. Аптон 5 килога, 10 килога. Кене бейте тататын тэрттэх мадзина олар. Анно. Дере білейм. Помосы керелер Валерий Никоноров. Ходулулинги федеральный университет студиона он надя Антон Евсеев сонтар, бо Антон Евсеев бегает на мелок кылмычу. Он да, эме абдай кисиге кылмычу хатуру хмасадын билбита. Бо оптен бәте республика бурулу худерурин кемес призеры олар. Антон Евсеев бәте республика арылыта валлай. Соғытчы кәлен, ханна ана улут, ханна дуга бұдақ кейу кәлен. Үрін кемес медалі кәпетігер. Бехе бары сой бұппут, анысты саға әдер ең бобадаға о. Отут бергер әдер. Валерий Никоноров пулатын бу мәхан сычата. Көңілі. Ә, қанды қатай, Валерий? Ә, тух. Қанды қатай, мәмінінім. Валерий Никоноров бұтты бәді сөйе алатшы, шөй бәді қо. Кені ағатаманна, білген үлі қамсы үйтжар. Онытты Валерий Никоноров көрі өйт. Білген қадда кестерін. Шөй бәді алу қаме мастарды фаната. Эліспурганскі көртейлерге. Крокоси легеметон мислячево. Он не Валерий мен бирме. Хада. Валерий Никоноров. Республика призерин тренера. То и все было. То и все было, да? Кем Валерия Субьянула не мог. Валерия там бейте мне кидает нан, что я бы мне бейте судья лыр, комментатор ты, или мне не хер легче попула, бухаем бейте Валера голбу бута, но так тебе не планан. Валерия не гадлен кеме кеен, манны готтун, биеге эт кансат, эт нан садила, учета бут голбу лан, не хер лег, дехерге молоктан натан. Биеге, ахамисере, бигаты туркта хуже улай. Дерасе чапчыга тетиганы корына хардут. Кылгастык. Он не мэт анде. Киси бога. Болдыр ба. Лен чапчыга тетика болар, он там лениме атаха он там и сағалына тұрар. Антон Евсеев, он айттан Валерий Никоноров киддилер. Помосы керіндерде білген. Помосы тұрар олар Валерий Никоноров. Дере, кисер тұрлар, уаттар, мастара. Помощь от этого блин тут дана. Судья Чайен билеты дана вот тарто удастся. Тюхнем биатере. Антони все вот он. Я барда. Антони все вот блин топ мажинулай. Республика Бурулу где приз. О, хода Валерий Никонора. Аллах видит где Оксана ви. И кинул гол, да? И кинул гол, да? И кинул гол. Бубдев, ты мне барин просто субой буту я на этом. Валерий Никоноров, я отлен кей хейн, кюштах мадзина на гайда. Да, Валерий Тен Никоноров, я отлен кей хейн, кюштах мадзина на гайда. Бо стойкой на бахан. Я бы еще киси. Дера, блин, 6-15 киллах, Юсер Гидден. А, Белёстера, локуды Димитрий Неустроев, амма, онна Ариян Григорьев Юхевлю, да. А вот так, абсолютно, олар, то бы Димитрий Неустроев, 6-15 киллах, яхан, тюхер хата бута, онна хатан 300 грамм тюхер бәкке, бу билеген, гарахан яхан гатаққан, хоттуртоқ баран яр, Юсер Гиги гайтыртоқ тағаста, онна тегін ана минен 6-15 кәлен, тиси бита олар, яхан тюхер хата бута олар, өсі жүйдік кесе та олар. Онны Павла, яхан әдеттен қолуыра, кем
Димитрий Неустроев был на Кубок мира варан, Узбекистан варан, когда там был, он на тон килога варан, бастыг местный диспеда. Он на финалка был, кине, Ускерги, когда кисти бита, но там баратало, тогда она, барат кисили, барат кибир, кисти был бутон, он балатча блин холвра. О, где? Дорсачи, тут он Ариан Григорьев, вы хавили ола бой, я не лидера ола была, не Он, ну, Ариан, еще блин холвра лидер, дека. Аныскы сыгыл готон, аныскы матчалары кенене бе битрайнеге көрі. Аныскы... Оу, қада жа. Жара. Эдер ол, Ариан, Григория, бәдіне тұртырды мағар. Во, Димитрий не острая, көрі. Ариан. Ариан Григория, ұлла, е. Ариан Григория, бастығы мағалан, Ақсаны, бейін оғы бәді тұртырын орды. Да, ұғын кесе ол, а? Онлық. Вот он, Дима, был без игрок в Кваран Келенари или Стивпорта, он оттон, где сотрудник Холора Янтюри Регарари Топта. Но Грузкала был свободен, тут Алтон был в Алтон без Ке, а на Гебите Долга, еще чуть-чуть Кисиеве Долга. Булхан Баба, это Баба, ты видишь, что Кисиеве? Хотор Долгорова, Ариан Григорьевка. В Кисиеве не там были мне трясся Волод Портопопов, он на Черпчитан Айтал Стивсоп. Яган лидера Константин Жирков, Хайнанар. Константин Жирков, сегодня мыт, как и не там был мне Алтон Беске, блин, лидер был Аль. Он так, когда был перед перенеем хоть. Дере, вот таркет. Кирин Хапсанерлер, блин, Бахарлах киси. Кис Хапсахи, ну куда где? Димитрий Неустроев, он на Ариан Григория. Барда, дере Ариан Григорьев, не могу бы отнять Орлан Лорар. Оу, судьян Кристе, у нас только рыбку до кайны кинулся на Кристе. Ариан Григорьев, Юхевлю. Он Ариан Григорьев, да, он из Киргига, полуфиналга, Константин Жирков, говорит-то. Не мой бир, сыты, киси было рыбуло. Вот тар, бэйбэр, нарфи, кашлячилер, там, там, бусырига, Дюйка, кем я говорю, не приехал. Он на где он на блин финал гата харень хапсы. Опа два тон. Полуфинал. Блю. Улугу тон я чал хайчат. Все волок прото попав к нему ног. Он на черепчатан. Айтал слепцов. Был тротен. Тенхаста вот был лер. То он нас он то это лавотер. Олга мне кисит постарится. Олга мне бахты кисилдерте. Он им блин, где они манна. Тех нам узбайла вот, где хайдер гаяр. Дере, первый кайен, когда хапсы его ларын. Севалок порда попал в бюлю, айтла степсов чурапча. Дере Уоттар, мастера. Блин. Тут лабдана, судья Сикстовый Хирега. Черепче Володя, Алтон Бескеля. Да, Сикстовый Горевит, Манатон. Пугачев, Финенчу, Балотта Баллер, да, Ичер. Черепче Уоттара. Пугачев, Володя, придет, да. Дяки Сиварда, о! Маскуд лосы иллан халла, он это корабль кудук, кёх мутон кисит, айта слеп соп чурап чоула. Капсахины каян. Энеги кюнгет ағыста, он это финал. Финалга так харулах кэр халла.
Ауши кеси олла, онытан маспыт тора ора сыйылла. Дере, икис, бахарла киси, полуфинальная капсы, Уолтер де Уолтер бастыклары неме, бикай бутыра финалга таккан, мачаран урыр капсыгыга, чугаан марахан делар олу. Бикай та бутыра тэнме, боронсу медали хин киси, он утон, тютсыл, полуфиналын кэдэгэ улламе, мачаран урыгара. Ну, тютсыл ухун, тютсыл устата, неме, тунна тэндер тэнэхэнада, бэспаккара, нам колору те сагивидер утлар беге мэрин сахавасирин олимпиадата манчаро нюлара улинтон баре эпитне барин эдюллер улинтон кисилер барда мэнтага анаттар барда я бо коронкевин хунатон айтбаслепсоп чөрөкчөла айтбаслепсоп деп жаал хадди финаллата Барлайон лохотим осаны кайтыла. Айтас деп соу бейхи нагы тақсыгынан әрділан кедерді. Оның де бейге олы әрділан бейге қайын айтпал селіп соу ол де финалға тақсан үйретті мүмірі ол. Оның де финалға Константин Жирковду, Эбетер, Ариан Григору, вот это Кашива. Потом Чарапчула, да, Айтас Лепсова, Адлия Хаян, Чарапчула, был мастер до Габастыга финалистом, да, Нигланде. Чарапчула, Адлия Кавевич. Дереблин, помоска так анкисиатера. Вячеслав Максимов, Агату, он на Джеляка, Хаян, Горну, Лухан, Бастыга, Манда, Танкисиатер, Илья Чемезе, Белемнетра, Павел Павлов, Сунтар, Дмитрий Слепцов, Ортогалма. Дере уолта кистен сағалатлар, дебу Илья Чемезеп. Бәхә маннагер гирге, хотыру хмотудың білен маран дебілейін. Реабилитациялын хаджар. Олы сүшөйді кисе хаджар. Бу бөлі хочу хам баран. Уолта ондыттон. Бәтін жетігір отығар. Кистерек нехамия күш көмек олар боқта. Оно бу горный лугун мажинета, бейтин сирир вотур кисехендер, оно то горнедер бли маске бестиняхты кисехендерлар, лухан мукадок много турлар хопуд. Ты бу не тенге кистептер не, эми осейда оно хамадне тумикке стилерише булан дехеп. Дера Вячеслав Максимов Агату блин тугу тугу дан кирерин коровет, бехаме ханават блин во. Толбарының кесеге. Онтанныра рақ күрді қөтеже сүйрі. Бұл олтырыр бұла. Сүйрі метон. Чепчек атлетика. Королева спорта. Көрігі ол үшін тіріне болады. Дере. Көрін кевен. Илья Чемезе. Илья Чемезе метон дегенен. Олық қайындағаны үшеге керілді тәбіт ол, онынтан бұқары бұқыды екен олсағынан күрігі көністі Илья Чемезе. Илья Чемезе өй, Илья Чемезе өй, онынық. Алғы бұрын сөйін бара тұрар. Білейінде помоска тақсалылар Павел Павлов, Сунтар Луға, онына Дмитрий Слепсов, орта қылыма. Бұл бәе Павел Павлов, Евгений Удиновты кеседі. Көртегі бей самайтың он там до чемпиона, кстати, ходил да. Он не блин. Павел Павлов, кого мы тут, а ты кисерин коренкали. Ha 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 ha
Дере, коробику дуло, то бастыга ма паяпала пыла, да? Та бакалу. Дере. Атын помостаги ме сыты хапсыгылар, кисилер боотыралар. Атын мантан костюват тебе, га? Бейха костюват. Костюра олар еха барын, дадалар оты биткем кеме хаддах. Тох тактикадан кайбутан. Антон, блин, беги, бей, помоги в той киревит, он на то, Павел Павлов, он на Димитрий Слепцов. Хапсахан Риллер, Кисен Риллер. Павел Павлов, вот он, береме лидер был. Дере, Павел Павлов, лилир, он это был, икинол. Колкуты кайда, он это весь месте будет его, что и заявка на он да. Дары у нас, кинду короче да, бегай блин, чапчика дядька, королева спорта, Николай Гордеевич Бесинев катали веревит, он это не имеет осентине, на лар сагана нарелдер, о кенитен, хайдер дан бегай колитен, калемит, мастер дехудар кирепет. Самое время представить участников четвертого забега у мужчин. Вторая дорожка Спиридонов Василий, Анабарский Луг. Третья дорожка Филиппов Александр, Горный Улус, Губерна команда.